أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بيده الملك والملكوت. الحمد لله الذي له العزة والجبروت. الحمد لله مقلب الليالي والأيام. الحمد لله مدبر الشهور والأعوام. الحمد لله مقيد الغرة. الحمد لله مجي صقله. الحمد لله الذي ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام والمستمعات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فموضوعي معكم عقيدة صحيحة أو التوحيد. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. مباو مبادو مفاو مكانو باو جين فانتان ناني بلا جلي نني أو أمي جاكا الله سبحانه وتعالى فو كبركدا كاتانو سانغولو تيجي الله dugukolo tigi ala lawushiba tigi ala danfɛn bɛɛ lajɛlen jigitigiw masa ala. ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn min dilan ni masa min ma sɔn dilan cogo t'a la. ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko fɛn min k'a tɛ kɛ ni masa subhanahu wa ta'ala ko k'a bɛ kɛ o de bɛ kɛ. nga ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko min tɛ kɛ wallahi ni masa ko bɛ kɛ wa o kelen de bɛ kɛ dɛ. ni diɲɛ bɛɛ sɔnna fɛn min ma n'ale ma sɔn kɛcogo t'a la, wa ni diɲɛ bɛɛ banna fɛn min ma ni ala sɔnn'o ma o de bɛ kɛ. foli bɛ ala ye. masa i ka juru b'an na, an tɛ se k'i ka juru sara. i ka juru b'i ka jɔnw na. masa ka juru bɛ anw na.
An be saka dan kaburu kono an tɛ se ka ala ka juru sara ala be hinaw na de ka yafa anw ma ka anw fara i barikadabagaw kan la in shakartum la azidannakum a ka ɲi barikada n b'aw jidi muminiw silamɛw ala ma diya barikadali kɔ jɔn bolo ala ma diya barikadali kɔ a ye min ka ɲɛ o ka ca n'a ka di mɔgɔ min ye i k'a la barikada n'a man di mɔgɔ min ye i k'a to yen ala bɛ barikada dugukolo ni sankolo a falen de don mɛlɛkɛw la maaw ɲɛ t'a la u bɛ ka ala barikada mɛlɛkɛ dɔw bɛ yen olu ka baara bɛnna ten turu ma dɔw bɛ sujudu la dɔw bɛ alahu akibar fɔ la ala bɛ ka ko suma de heure bɛɛ miniti bɛɛ yiri minnu bɛ dugukolo kan fɛn fɛn bɛ dugukolo kan a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ala barikada ala ye adamaden bonya dɛ walaqad karramna bani adam ala ye adamaden bonya fatabarakallahu ahsanul khaliqin ala ye adamaden kɔrɔtan ala k'a fɔ k'anw ka barikada zalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim samantiya batigi i hinana anw na ka nin kɛ samantiya de ye ka nin da anw ma n'o tɛ anw tɛ se k'e ka nɛɛma kɔnti o wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha ay min kan ye dogo la o de ka ca an ɲɛ bɛ min na kɛnɛ kan an bi barikada i ka nɛɛma dogoli ala ani ka nɛɛma bangeli ala k'e de ka jugu bɛ anw na ashkurullaha ala ni'matil quran wa ashkuruhu ala ni'matil islam وأشكره على نعمة الإنسانية وأشكره على نعمة الإيمانية وأشكره على نعمة الأمة المحمدية صلى الله عليه وآله وسلم لكي باكدا قرآن تجيان نعمة لا نعمة ولا بلي بلي نعمة من كوبو e ala miyan sugandi kitabu la belebele hudan linas kanda kitabu here kitabu bonya kitabu kota kitabu emiyon kanga kitabu ye wa ashkuruhu ala ni'matil islam kifo ki barkada ala islam ya nema kan nemati nema min bo ni ala y'a d'i ma kaba ye fɛn bɛɛ k'i ye kana nata foyi nɔfɛ diɲɛ dugukolo kan ni ala y'i kɛ silamɛ kaba ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye o de y'a to n bɛ nin fɔ don o don n ko gurupuladenw silamɛw a ye to an ka balo silamɛya ye n'i balola i fa ye balokun t'i la saya bɛ n'aw faga n'i balola i ba ye balokun t'i la saya bɛ n'aw bɔ ɲɔgɔn na n'i balola k'i wolodenw don kelen n'i ma sa k'i denw to i denw bɛ sa k'i to n'i balola ko teri a bɛ n'i janfan ka kɔ saya ɲɛ n'i balola ko dunuya ala ko k'a f'i ye ko mɔgɔ nana yan de ka diɲɛ in dilan an ka se ka baara k'ale ala kama ka taa ala sɔrɔ ye k'a ma diɲɛ da foyi kama fo jɔn ka baara kɛ dugukolo in ka diɲɛ in kɔnɔ ka se ka lahara ɲini ko n'i ko diɲɛ ko saya bɛ n'i bɔ a kɔnɔ don dɔ la k'i tɛ to a kɔnɔ tuma dɔ i sabali diɲɛ b'a kɔ don i la i ɲɛnama hadamadenw bɛ wo ta i la k'a sɔrɔ i ma taa lahara fɔlɔ a dunuya n'i balola diɲɛ i balola fu ye n'i balola ala ye n'i balola silamɛya ye faqad faza fawzan azima faqad faza fawzan azima i balo cogo ɲɛna a ye to an ka balo silamɛya ye ka ala barikada adamadenya nɛɛma kan allahu akibar jɔn ka bon ala bolo ko kelen dɔrɔn ni siranna an ye jɔn ka bon inna akramakum indallah atqakum aw la samanti aw la maba aw la kɔtale jɔn min siranna ala ɲɛ a ye to an ka siran ala ɲɛ ومن يتق الله يكفر عنه السيئات ويعظم له أجره كل مغمي سرنا على الله سبحانه وتعالى يا الله ببودا كيسا الله بالجنة ديما الله بكلاتي جومو يفا
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب كوني سانا لألاني كابي بودا كيولا إما سيجن يومي ومن يتق الله يجعل له من أمر يسرا كوني سانا لألاني همي فيف بلا جين دكو كولوكا كالي باولي أو لا مابا أو لا سامانتي جوني سانا ألاني ألا كانسا ألاني كا الله سبحانه وتعالى بركادا nimania nemala ay to nga boli nimania ko ne boli la fefe ko jia kono nimania so fenti bolo ni sanu so ka wari so ka fini so ka du so ka denyuma chama wolo ka etaji chama jo ka mobili chama so ka gni damu tafion chama so slameu muminu ala ka jon nima ala so mu bibolo ni assurer la diena ni ma assurer ala ko la mumbi bolo ni dien ke briki kele sanu ki fense ki da kono ni maniati bolo fu masa subhanahu wa ta'ala ko ala kira makisini ne mabaye hatsa kutsila akale ala te ku sanfe ale te ku duguma kale be ku mumini duskuna ay to anga ni mania ngini ni mania debese la jarabi kelena ni mania de be se geleala ni mania de be se fu geleala ni mania de be se kansneala ni mania de be se snala wallahi kabalo hera la jia kono ni mania de badi joma kakla katika saula bilibili takiyama ni mania de beni de joma ante seka ni mania so kanto ko folila Slamé ante seka ni mania so kanto hasidiala ante seka ni mania so kanto bensen konyala ante seka ni mania so kagnie kanu to anduskuna ante seka ni mania so kanto ala kotala ante seka ni mania so kanto flanka fuyala la atike ala kanoro de ni mania yi atabla ala kotala duskuna ni mama yi ala kotala ti magula ni mania kelita duskuna e kan sabe sala nye de abala kota koy ngabe sala nye la galundo ni mania ale ni ala nye sala nye de beta ube fala ube bala ni mania ni jogo nyuma de beta ni mania ni sabali de beta ni mania ni tauhidi de beta ni mania ale de ni seli ke ko nyuma beta ni mania de ni hiji ke ko nyuma beta ni mania de ni jabo beta ni mania te mate se ka singa kan na fulu nyini kibe kla ko boko ko disa ngoni mania ko de alambi barkada ni mania di mo mima o tigi gaina hani ma fuy so jien kono ima de so e man na fulu so ni balola ni mania ka herala ale jien fembe ki kana nyebo fuy fe ale fembe dima kana nyebo na folo tigi fe kana nyebo din tigi fe kana nyebo sanu tigi fe ni ala ye jeje na folo la kan ni mania dima ala je fembe dima ngani ala ye here ki ka klaka ni mania dima ay sufla here dima ay kanuno e ami ala barkada Mahamadou Manto yaka e anga jurute ala la kuma flesa dalu tambulu kiyama kame tanjo ala nyako ala yanke anga kitabu bake Quran kuma bana folo mogo ni labana mogo chamancela mogo ala ya begla kaka kono odi ato ala kyako abe fatu kuma mi kisini nema baye akomena taka fenfla tawbulo naye ni mina utefli Quran ba anini ala kaka sunna alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin أبدو عليها بنواجذ أي سنة من نوت على جوي نالي بابولا تفلي أي تكون سنة كو أنينا كاليفاتي ناني نو سيندا يومي أي تكون سنة إنكو أكاكونا ني سيندا سنة سيندا نولا فين بيبي فيما فين بيبي دايكا فين بيبي كيلا ngayami na utakala jula de nebe nataka suna into abulo kwa ne bay ani suna nayo mina otefli foka ta daw kaburu kona otefli ambe ni de blabi ani alaka kitabu bla ani alaka ka suna bla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noto anga jurute alala ka klaka hina ana kanke slame kan manya kan duskuna
k'an kɛ hadamaden ye k'an kɛ kira manton ye anw bɛ mun ɲini tuguni anw bɛ mun ɲini anw bɛ mun kɔ ala ma mun ka anw ye ala ye fɛn bɛɛ k'an ye ala sara ye mun ye o la ka barika da ala ye kan fari barika da jɔn kan ka tanga ɲini fɛ ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ka bɔ an ni dungo tɔɔrɔ ma ka bɔ an ka baara jugu tɔɔrɔ ma قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه ما بوننا ما تكنينا ما بيتوا ني دونغو بولو تاري be mae mami ya gele akabwa ni dунgo bolo ni dунgo muribara ni dунgo hasidia ni dунgo bensenkonia ni dунgo murisolatara ni dунgo kojugu be ba kojugu be kungolo je kanu ni dунgo mizigi ni dунgo jeli ngara lame ni dунgo subhanallah ni dунgo alibe hadamade halaki akana cho akana son ani akana son ani kan komandi ayi islameu ay son angani komandi herabo de la ni mani komandi ate wolo foi la fota tieni halaki ni ka mo yamara ni nyumai ayi fujuma ayto anga duskun yeshi duskun tikima ayto anga duskun ko ka je ka bo adunko la adunko femi kadimi hey iblisa sengana torola bebe pumala shaitan ayi beki jija yela ay pumate shetane bolo kiyama aw nyako ale dalu di aw makabaw dalu bana Muhammadu min kɛra anw ka ciden ka anw kɛra Mustafa mantonw ye a ye mun dogo a ma foyi dogo anw na Allah subhanahu wa ta'ala ye mun fɔ an ye wa ma ataakum rasuluhu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu ni Mustafa y'aw bila diɲɛ fɛn fɛn la a ye nin minɛ ko yi n'a y'aw fatani ka bɔ fɛn fɛn la aw y'o to yen aw y'o haramu ka bɔ ka ɲɛnamaya la Mamadu ye mun dogo anw na sa fɛn fɛn bɛ adamaden se tasuma ma alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a y'a bɛɛ fɔ anw ye k'a jɛ pas ne t'a dɔn dalu ala ka hinɛ na de n tɔ dalu banna wallahi dalu banna an bɛ ala deli a ka hinɛ na k'an bɔ an ni dungaw bolo kan sinsinni Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen hakimu masa kodon masa jabaru masa min bɛ se kana gɛlɛnw na masa min bɛ se diɲɛ masakɛw la masa min bɛ se datigɛndalakɛla jugu la masa min bɛ se du hasidi la masa min bɛ se du musobangana la masa min bɛ se cɛ tɔɲɔla la masa min bɛ se muso cɛ tɔɲɔla la cɛw e m'a fɔ k'i tɛ muso ni la hinɛ dugukolo kan wallahi masa in bɛ s'i la don kelen i bɛ taa kɔntarandi kɛ ala ye muso e m'a fɔ k'i cɛ dusu tɛ suma so kɔnɔ i bolo wa an k'a wa ma ja masa in bɛ se diɲɛ bɛɛ la a ta n'a ka jɔn cɛ ayi n'a k'i tɛ si dugukolo in kan i b'a ka wele jaabi dugukolo jukɔrɔ n'a k'i tɛ tile kɛnɛya la diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i kunna pɔnze Gabriel Touré bɛ dɛsɛ pɔnze bɛ dɛsɛ u b'i bila ka taa Maroc bɛ dɛsɛ u b'i bila ka taa Faransi k'i ta Amérique ka laban k'i kɛ kɛsu kɔnɔ ka n'i di badenw ma ko se banna jɔn tɛ se Ar-Rahman diɲɛ hinɛ fitini Ar-Rahman Ar-Rahim diɲɛ hinɛ fitini hinɛ banta lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ala y'o kɛrɛnkɛrɛn jɔn de ye jɔn minnu siran n'ale Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ a ye sugandili kɛ 99 a y'o bila muminuw ye a y'o bila ala ɲɛ siranɲɛjɔnw ye a y'o bila tawhidi mɔgɔw ye maa minnu sabalila sigila ka sinaw ta ku ka kansinaw ta ku ka balimaw ta ku ka sigiɲɔgɔnw ta ku ka tila ka kɛ ala ɲɛ siranɲɛjɔn ye ala kelen don ka 99 bila olu ɲɛ kelen dɔrɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛw an ka hakili dɔɔni Ar-Rahmani diɲɛ diɲɛ hinɛ fitini
bi kɔnɔntɔn min filɛ diɲɛ kɔnɔ o bi kɔnɔntɔn ni kɔnɔntɔn Allah subhanahu wa ta'ala y'o kɛrɛnkɛrɛn jɔnw ye jɔn minnu ye Ala dɔn Ala k'an ma ko diɲɛ ye fitinin ko de ye fitinin a ka dɔgɔ a dunuya ni dɔnnibaaw y'a tafsir k'i ye ko a dunuya ko fitini wagati fitini sira fitini so fitini a kana bonya i ɲɛkɔrɔ a ka dɔgɔ a kana bonya i ɲɛkɔrɔ ne baden ne teri n kanuba ni jɛɲɔgɔn diɲɛ ka dɔgɔ a ka so ne bɛ exemple dɔ di n'i ye miliyari kɛ mana kɔnɔ k'a da miliyari n'i y'a kɛ mana kɔnɔ k'a da ka 1000 kɛ mana kɔnɔ k'a bɛɛ bila kɛnɛ kan ne baden i yɛrɛ juge komi ne bɛ ka n yɛrɛ juge tan cogo min ka e wele ko na kelen ta ala fa t'an na sa i bɛ jumɛn ta hali ni ne kulo tɛ e ka jaabi la ne bɛ e ka jaabi dɔn an bɛ don min komi bi n bɛ n yɛrɛ ka jaabi dɔn an bɛ mun ta an bɛɛ bɛ miliyari de ta parce que ale de ka ca diɲɛ ni lahara misaliya banna diɲɛ ka dɔgɔ lahara kɔrɔ an kana sɔn diɲɛ fitinin o kan ka lahara badabada tiɲɛ n'o ye ni diɲɛ sera ka jɔ min mala sa ni diɲɛ sɔnna k'i nɛgɛ k'i ka lahara khalidina fiha abada lahara min ti ban reculeli t'a la i tɛ segin ka na a tɛ dilan ni sera ye ni maa min sɔnna diɲɛ k'i nɛgɛ k'i ka lahara tiɲɛ i bɔnna fo bɔnɛ kojugu i ta tiɲɛna i halakira i kɛra fadenw sago ye an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na yan wa k'a kɛra faden sago ye wallahi ni maa min sara k'i to diɲɛ bolo i ɲɔgɔn faden sago tɛ diɲɛ kɔnɔ wa a tɛ dilan saya kɔfɛ ayi dunuya wamal hayatu dunuya illa mata'ul ghurur ala innama dunuya huwa dhillu wa nadam inna darwa dunuya lahiya hayawat wa aishuka fi dunuya muhalun wa batilun wa madaharu wal ayyam wa dunuya hamilun الدنيا ملعون وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن دار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون نبا أنغاني ربو جين بولو ala ka layidu de tiɲɛ ala ye layidu de di an ma ko n ye diɲɛ in da aw ɲɛ bɛ diɲɛ in yɛrɛ la de ala ye diɲɛ in da an ka se ka lahara de sɔrɔ diɲɛ in yɛrɛ dara lahara ko de kama kuma tɛ anw minnu b'a kɔnɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa razaqu dhul quwwati matin ni hayin sa enjo jada kunta auna fo Allah muna ni melen ko fe ambe morisola muna bana ala ka farda seluma muna ambe meshi doni shoni dona muna dakunye kile anti ka fuike dugukolo ka fo Allah soso ni ko fe muna kira hasidu ye ni ko fe muna ambe nyogon toro ni ko fe muna ambe ke baden jugu ye ni ko fe muna ambe nyogon toro sikula sa femine ko ngom mali muso ma na kundo jiyan kono anshi amam na kundo o de problème banka i dara femi kama naw nya don ko jiyan yere an ba kono a dara de ko lahara ka nyina kono ma shima na ko toya dani damine fo ka se bima aw ya ko John Dumena la John Dumena ala ka laydu e tiye de o ambe bo jiyan kono koy ya أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور قال مغو نكا جون ne ala ka laydu etande madi be laydu di makaboto kanga do ko ala ka laydu e tiɲɛ ne kan ka dɔn ko ala ka laydu e tiɲɛ anw bɛɛ kan ka dɔn ko ala ka laydu e tiɲɛ John Dumena diɲɛ kɔnɔ
milliardaire joli tara millionnaire joli tara demiseni joli tara teri joli tara jeñogon joli tara baden joli tara fuñogon joli tara inna wa'dallahi haqqu ala ka laydu etñe ko jiñ ko kana so aki nege kana so shitane ki malasa donc kele ibina wuli ki joale ala nyekoro fotani yitani duskunata ala beni nyini ngabela atete me fitini kan kuma te mbaba ma jedi anga jebla na fo ka jebla ma fite dumini dumando ma fite do so nyuma kono ama fite mobli boli ama fite fini nyumando kiki toni na iki hakli tu kabula iki hakli tu isala iki hakli tu iwodo na jiyo kono koni ye samba kilinke dugukolo ka donc kibi ka samara dada la katida kaburu kono komi ko make ni jiye ke sanu étagier ka ke lulu ni marjane inyonti fadeuna mobli bi bolo fini bi bolo du bi bolo deum bi bolo ibi ki yele ma islamu abli kuna ko donc le sokma kibiti da kaburu kono baiti dudes ibita tumuka sokono donc ele beta tungaranki ya sokono donc ele ibita nyene fin sokono donc ele ibita kamana gani jo sokono ebe jugo sokono komi ko make ay to anga sa Allah subhanahu wa ta'ala nye anga jie kanu no ya duskuna anga sakati chaman bo anga nafla chaman seli anga sa Allah nye dogola anga sa Allah nye bangela nyebe manegende baden jugu ya dabla nyebe na ba kansinamuso jugu sigi garante dabla nyebe na ba sinamuso emi ko mate shi echefe inyana je shuoshu ni shusi seris namuso nima ibi chebo cheala awira kapuma ko nyake Fatuma taiso la hawla wala quwwata illa billahi ala ali wal azim donc le sabena bansa nyembe bate dume ay to nga nya nani ay to nga mbolo bo nya bolo ay joye ka nya girin ka labana muso bangana joli na boire kare kono be boka parfum suma so kare kono o si ba gentil kabi kushi de be ka dola abe ka gelama muso ngana joli shube ko dugube je dobe ka bo shula de shube ke dugube je shijo be ka ke kuna shube ke dugube je shube ka ko dugube ka je ambe ka tanti ka siran ko koyi be ka bli kuna kambe ka talahadi wallahi ni shu ko dugu je abli kuna kibi ka kata Allah subhanahu wa ta'ala ma ibi ka ti kaburu idaro shube ko dugube je obi ki janya wolodewna obi ki janya fukewla obi ki janya kanna folola obi ki je ka building bawla ne jonye ni do be sabali obi ki sunya muna ikaburu obi ki sunya muna tumuka so obi ki sunya muna nyene fingelen so obi ki sunya muna kamana gandu obi ki sunya muna dute dumi ko dumi no te jien kono kaburu titre foncé so la da ni kuna dira ni jien nani iba so herbe ni shike jien ni na ibiti ka dalike bonela ka konki ama jodonye anga jien nani ni aso ma giri ka soke ba giri ka choufe giri donc kele na so madame fiko awula da be fiko na wula ma fiko asafo be seliko Allah dombete ke adama de nyana slamewo dombe dugute je mo nyana dondo dugube je ki to kaburu kono o siga kana kila inna wa'dallahi haqqu oy alaka ciye dankan yale oy alaka laydu de ati wuli wallahi dombe dugute je adama de nyana kani yere malasa ni mo sula taray kani yere malasa ni selibaliye kani yera malasani meshini shoni ni jie kanuye angana yera malasani prodie angana yera malasani walipmae inna wa'dallahi haqqu ni taisa alaka laydu ciede do joli laydu injabi angana so jie kan nege angana so shetane kan nege angana so anyira kun kan yera nege mawki nege nga ki yera nege mawka ki juguye ka ki yera juguye
la o man ka kɛ ay to an ka kunu ka bɔ diɲɛ kanu na ay to an ka kunu ka kunu ala ɲɛ ka sunɔgɔ ala y'o kɛ nɛɛma de k'o di jɔn ma ni dusukun sunɔgɔ la adamaden ta tiɲɛna ay to an ka kunu kan dusukun ɲɛsi dusukuntigi ma wallahi ni jɔn ye ala kanu ka diɲɛ kanu k'a bila ka bɔ i dusukun na dɔrɔn i bɛ ala ye i bɛ ala sɔrɔ a fuga tɛ dan fɛn bolo bɛɛ bɛ kule la diɲɛ don o don malimatu an bɛ ala sɔrɔ cogo di malimatu nimaniya bɛ sɔrɔ cogo di n'an kɛra nimaniya jɔ ye bi dugu bɛ jɛ an b'a sɔrɔ nimaniya heyi kuma ɲɛ kelen dɔrɔn de an ka diɲɛ kanu bila hubbu dunuya ni jɔn ye diɲɛ bila k'i dusukun ɲɛsin ala ma hakikatan wallahi i bɛ taa ala sɔrɔ ɲɛ i ka ko bɛɛ la wa ala b'a yɛrɛ yir'i la n bɛ kuma kelen fɔ aw ye bi silamɛw muminu ala ka jɔn maa si tɛ dugukolo kan k'i bɛ diɲɛ bila i sɛbɛ la tiɲɛ na k'i dusukun bɛ ɲɛsin ala ma ko ala t'i kanu o tɛ kɛ n'i bɛ fɛ ka ala sɔrɔ teliya la n'i bɛ fɛ ka ala dɔn n'i bɛ fɛ ka ala ko ja sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka ala ko timiya sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka ala kanu jɛlen sɔrɔ ba diɲɛ na i doni jigi diɲɛ ko la n'i doni jigi diɲɛ ko la don o don ala b'a yɛrɛ yir'i la o don ni n ko ala b'a yɛrɛ yir'i la mun na ala b'i dusukun ko k'a sanuya ala kanu bɛ dusukun na diɲɛ kanu bɛ dusukun na nkalon don tiɲɛ tɛ fɛn fila tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen na la o tɛ se ka kɛ mustafa y'o de fɔ kisi ni nɛɛma b'a ma a ye bɔlini ta k'a fa a ko k'a fara ji la sabaw dɔ bɛ se ka fara kan o ko mustafa a fara ka ban a ko wa ni maa y'i dusukun fa diɲɛ na lahara pilasi tɛ na n'i ye dusukun fa ala ko la k'i dusukun fa ala kanu na ko diɲɛ kanu tɛ se ka don i dusukun na non o tɛ se ka kɛ nin ye automatique de nin dilannen de don ala bolo k'a ban ala kanu bɛ dusukun min na diɲɛ kanu tɛ don yen diɲɛ kanu bɛ dusukun min na ala kanu tɛ se ka taa fara diɲɛ kanu kan ala k'an siran ala ɲɛ an k'an to sanga sobaw kɔnɔ an k'an hakili to an kaburu la donda kelen bɔda t'a la ka sange min bɛ di kana a tɛ passe bula tɛ k'a la a tɛ don gomin na n'a donna i kana fo kiyama a ye to an ka diɲɛ naani an ɲɔgɔn caman ye diɲɛ kɛ musomisɛnnin joli joli ko ne bɛ n sago kɛ n bɛ n tile kɛ ko n'a sera wagati dɔ ma ko n bɛ tuubi wagati kun t'ale bolo ala y'a sɛbɛn ale la ale da kan na k'e tɛ si caman sɔrɔ o musomisɛnnin joli joli o tora o kumaba fɔ la o ni mɛlɛkɛl mawuti ye ɲɔgɔn kunbɛn kɔɲɔyɔrɔ k'a to jalasiri la musomanin joli joli u tora pantalon don na u tora vi la u tora sɔni don ni ɲɛsi don ni pɔgɔdiba mun na ko ni n furula ko n bɛna tuubi olu ni mɛlɛkɛl mawuti ye ɲɔgɔn kunbɛn buwati da yɛrɛ de la koyi a dɔw n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn pɔn sanfɛ tuma min u bɛ ka t'u ka morikɛw fɛ yen la hawla wala quwwata illa billah an kana tan di diɲɛ ma a ka so wa mɔgɔ t'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ tɛ diɲɛ sɔrɔ maa kelen min bɛ diɲɛ sɔrɔ ne badenw ne balimaw ne sinjiw mɔgɔ kelen min bɛ diɲɛ sɔrɔ ala ye diɲɛ layidu ta mɔgɔ min a b'a tigi dɔn mɔgɔ min banna la Allahu akbar i tɛ ba diɲɛ na k'a t'a d'i ma sa o fana tɛ kɛ ala ka layidu n ko tiɲɛ de don sa maa si tɛ ba diɲɛ na k'a t'a d'i ma kado hali i tɛ s'a ma a b'a min ladi wallahi a bɛ diɲɛ in d'i ma i t'i bolo don a kɔrɔ nka i bɛ balo lafiya la i bɛ balo hɔrɔnya kɔnɔ i bɛ balo bonya kɔnɔ i bɛ balo alako kɔnɔ i bɛ balo alakirako kɔnɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa si tɛ diɲɛ bɔ i nin kan ko ala tɛ diɲɛ d'i ma wa a bɛ diɲɛ d'i ma a bɛ lahara k'a gasu ye a bɛ so fila hɛrɛ d'i ma an ko ni mɔgɔ min nin da diɲɛ kan i tɛ diɲɛ sɔrɔ i tɛ lahara sɔrɔ a tɛ tɔn an k'an kɔ don diɲɛ na dɔɔni an ka ɲɛsin ala ma ne yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn ye o e bɛ fɛn fɛ e tɛ fɛn tigi fɛ o bɛ se ka kɛ ni maa bɛ diɲɛ fɛ i bɛ kɛ diɲɛ tigi de fɛ fɔlɔ ni ne mago fɛn dɔ la e bolo n balimamuso n balimakɛ misaliya ne mago bɛ fɛn dɔ la e bolo n bɛ taa ɲini jɔn fɛ n mago bɛ papiye dɔ la a tɛ mɔgɔ si bolo fo e n bɛ taa min n bɛ taa e de fɛ ka taa ɲini bolo wa de diɲɛ ye diɲɛ tigi ta de ye ala
seli sun ni ala hiji seki tinya da alkabaka ni ala nafolo di ma jagabo ke tawhidi tigiye ke sinji nyumaye hasidi abo duskuna dusukunye ika jie binina kana foi ke jie koe ika kobe ke ala koe ibaye ala bina minki jie tigi kale fe abe jie di makado ala kambo nya bolo anyon chama ba bolo ala hinana ambela a hinana nam yaka hinade kanke slame ka kan bla dina siraka aw ni ne be kana son ka tandi iblisa matugu kana son ka tandi nima je ka kulonge kila ni je kulonge kila ibodo je na be hota ila imalo lembe sama ni sarap ala ba fonga jone mi da je kama de inu isebe do anyini nima iya saku sa wakeme iya jolidi yatime de uma iya samara kele sa wa biduru fauli na mali muso la koy ha saki kele 3 millions obe fo agisi obe seka hina yatime denjo la ambe ni ndola ansaka munke alai anye docteur so joli jo anye fo agi joli se ina na jie kono wanyenga na folo di manema i sebe do jie de ma wane yi takabo jie kono ka kaki takabo wari njela ay barake alai abe doni mi so ay ala ni orobo ala abe doni mi so jie kono aye dépenser ke alay in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim alay aljine do wallahi jia ani lahango ala ke misali ade aljine ki bla aljine kono jia kono parce que be balo ala kono be balo lafia be balo bonya kono jia aljine koy kakati do aljana la kiyama ala ya glondi ko feni kadi join feni kadi neni aya me do mi shaka sigi masno nenye di sama jo nshiraka sigi mbe kamiri ombe aljina so chogo di sa ala aljina kono do aya glomina jien kono ba do ko ite do aljina la abada fo feni kadi yebe iko de di alama femi kadi ni odi alama ale ala bido aljana la koko femi ba bolo mba don koy ala de adio kana jama ka kafa jien kono ka da foika wama bikum min ni'matin fa min Allah nema bi bolo jiena ala kadido kadira malasa jie kaso ala ka tubi no yani ala kan nimbo jie ka ala la hakanke jomi sana ala nya ala kan sranye ni jomi srane ala nya do jie herebe dayele la ye be sharia dogo ni bangela la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir anya bagati achia bagati fu ala kisini ne mani barka ala ko jidi muhammad mustafa kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne kabi mawdu'i ne kabi darsu kuma foko keme nyuma kaka fsa kuma shidon bali foy islam obe mun kambi at tawhid a contraire e shirki islam ala kele baranchiya ala je ala zatu ala ya makulonge ke femina nti femi kulonge lanti jenaye femi ni masa subhanahu wa ta'ala naye mustafa ci kakangarda danfen la samantiye inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin danfen la samanti ala yesanya baw kuntigi kabinyen ko na haye domin sana la in ashrakta la batana amaluka wala takunanna min al khasirin ko jani mashubu ganyana matisra
ala ye min ye Mamadu sigandi ka Mamadu ci ka Mamadu kanu ka fusaya danfɛn bɛɛ ye ala filɛ ka kangari da o de ye filankafoya ko la nka silamɛw b'o ba dingɛ kɔnɔ bi hali an t'a dɔn k'an bɛ ka ko kɛ ala tɛ fɛn min kulonkɛ la Mamadu i n'i ka cidenya kisi nɛɛmaba ye Muhammed i n'i ka nin samantiyaba in n'i ye fila fara ni ala ka diɲɛ don o don n b'i fara maa bɔnɛnenw kan n b'i ka baara bɛɛ kɛ k'a kɛ ji la i bolo baara bɛɛ kɛ baara tiɲɛni ye filankafo mago sara sa silamɛmusow a ye kunu filankafoya bɛ adamaden ta tiɲɛ filankafoya bɛ adamaden barika ban filankafoya bɛ adamaden nagasi filankafoya bɛ adamaden kɔ tiɲɛ filankafoya bɛ adamaden ka lahara tiɲɛ min ye siran dɛ o de ye ala gɛlɛma ye tant k'i bɛ filankafoya la ala mago t'i ka foyi la diɲɛ dugukolo kan إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار اسلامو مؤمنو سانغولو تيجي بمانا dugukolo tigi pumana laushiba tigi pumana danfɛn bɛɛ lajɛlen tigi tugumasa pumana a ko ni fila farala ale ala ka hadamaden fɛn fɛ n'i ye baara min kɛ juguma min y'a kɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'a y'ale ala ja a bɛ yafa k'a tɛ yafa fɛn min ma diɲɛ kɔnɔ n'a b'i dun bɛ jahanɛmɛ la i ti bɔ wa diɲɛ jahanɛmɛ fɔlɔ i bɛ don o de kɔnɔ dɛ i tɛ sa abada fo ala k'i malo i tɛ sa abada f'i ta ka tiɲɛ f'i ka saya ka gɛlɛ f'i ka kɛ ka maaw waaju morisola t'a laban a jɔn laban ɲɛna a jɔn ni ko ko n'i y'a kɛ juguman na n'a ye n diya n bɛ yafa n t'i yafa fɛn kelen ma o ye filankafoya ye filankafo bɔnɛna filankafo ta tiɲɛna a ko n ye alijinɛ haramuya filankafo kan i tɛ don ala tɛ filankafo in kulonkɛ la dɛ a kelebaganciya a ye fɛn min gɛlɛya cidenw ma a ye fɛn min gɛlɛya a ye nabi ɲuman ba minnu ci a ye fɛn min gɛlɛya u ma o ye mun ye tawhid ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت mantom nye chidon do chuma ayini alabatu akana fla farankan koyi aya fo aw ka ummati mawye aya fo aw mantom ye aya fo mantom ayini bekle di joma kani be bonya to di joma ka to ya ko ka je Mustafa nana sanango ka je ka to da kenekan Mamadou Nyichi mantoma afuye ko ka ala bato ko kana ke flanka fuye de ko kana adama de bato de ko kana jo bato de ko kana seben ko ba usigi de toruti abe toruti don ma be fem mu ne ko ke alai ka kana adama de la bato de au kana kaburu la bato ala kangarda ne ko dalu ta an bolo ni kibe na ni dalu fenfe jiyan kono ala be ko ne haya boka yira ni ko ko mo nyuma bado de sara ko kaburu ye ni ko meto ya zura ko be heresema ala be ni haya boka yira la ko kuma imani mea ne Mustafa chini ni aya nye ma mewa kanga na koloni fililaw kan an alawi ngiba foko ala be kapuma maliam so de bi iba foko Allah subhanahu wa ta'ala be ka kuma maliyaw de bi ne sirana ne hamina apbe fokulu ko muso de kuma mushriku yake bi chew ka mushriku yaka jugu muso tay wallahi ni ne che ka babola ne sebe ma bi tegela agumeti ba bi tegela ne be mone di ja slame chon anye barka bo chela jawnye cheke fuye chere kumbe dusuta ka barake halala kankan na folo so bi chaw yo jigida mo kan ko mo de be na folo duduma ye chaw che mo so la na folo ko musoko la hawla wala quwwata illa billah
jaya ni maa ka kɛ maa fɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ fɛ n'i ye muso ye moriso la nafolo ko denko Allahu akbar a y'a hakili jigi muso dɔ ka kisa la magan silamɛ muso ni tawhidi ye jɔn jɛ i ta tiɲɛna anw fana musow nafolo den cɛ magosayɔrɔ ni ta tiɲɛyɔrɔ a filɛ nin ye silamɛw nin kɛra an balimamuso dɔ ye a tun bɛ Makan a ka denko nana gɛlɛya Allahu akbar denko nana gɛlɛya a taara sage-femme dɔ fɛ yen ko sage-femme in ka a ka denko a lajɛ ni a sɔrɔ bana min b'a la sage-femme in i b'a dɔn kuma dɔ sage-femme bɛ kuma ni mɔgɔ ye ni muso nana k'a bɛ furakɛli kɛ ou bien ko bana b'a la u bɛ kuma n'i ye denni nana yira ale parents bɛ dugu wɛrɛ la min tɛ Makan ye k'u ye fɛn caman ci ale ma min ye moribaaraw ye u b'ale wele an taara karisa fɛ yen a ko k'a b'a kɛ nin da la ale bɛ wari ci tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ale kun dara la a k'ale ye nafolo min don a la a ka ca a taara ka sage-femme fɛ yen a ko karisa a ko n'i bɛ se ka n dɛmɛ ka n furakɛ a ko n ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ a ko ne wari min di mɔgɔw ma an ka dugu la a ka ca a commencera ka explication kɛ muso ye muso kɛra tawhidi mɔgɔ ye ni ala ye diɲɛ kalan o kalan d'i ma n'a y'a ni ala ko d'i ma i tilala sage-femme ɲɛnama a suturalen tawhiditigi ala ko b'a bolo a t'a da la dɛ a b'a dusukun na n ko sage-femme dɔw bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka muru yira mɔgɔ la maliyɛn la hawla wala quwwata illa billah i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ dɔw fɛ yen ko foi maaw de b'a fɔ an ye o an t'a ɲɛdɔn ala barika la an t'a ɲɛdɔn ala hinɛna an na an t'a ɲɛdɔn kab'an wolola an tɛ nin ɲɛdɔn u b'a f'i ye de i b'a faamu k'i bɛ taa sage-femme ba dɔw fɛ yen traitement u b'i traiter u bɛ tila k'i bila ka taa mɔgɔw fɛ yen ne ko mun ye silamɛw sɔrɔ mun ye adamadenw sɔrɔ mun ye maliyɛn sɔrɔ mun y'an sɔrɔ nka ni explication di sage-femme ma sage-femme commencera ka na kuranɛ hayaw ni hadisaw fɔ a ye ko foyi tɛ den di jɔn ma fo ala ko moribaara fɛn fɛn b'i bolo qu'est-ce que ko y'a d'i ma a ko k'a bɛ san dama dama bɔ tiɲɛ na fura bɛ na cogo min moribaara bɛ na ten k'ale ma se ka lajɔ dɛ muso in y'a démontrer k'a yira a la ko ala de bɛ den di mɔgɔ ma ka na ni alakira ka hadisaw ye ka na ni kuranɛ hayaw ye k'a yira a la ka kuma ka denni la convaincu a ko denni ma fɛn fɛn b'i bolo k'a bɛɛ fili sage-femme de bɛ k'a ka client ladi tan dɛ a bɛɛ fili ka bɔ i bolo a bɛɛ fili i ka mun kɛ sisan i ka wuli su fɛ i ka seli i ka ala deli an bɛ sababu lamaga o kɔfɛ a ye fura damani sɛbɛn a y'a di denni ma denni taara ala hinɛna an na ni ala ye jɔn kanda filibaga t'i la sufɛ denni dalen ko denni ko k'ale dusukun nana muso ka kuma minɛ a wulila bɔra ɲɛ joli a y'a bɛɛ bɔ a ka so kɔnɔ ka taa bɛɛ bila poubelle la a k'a cɛ ma n bɛ sa n t'i fila fara ala kan tugun tellement a don muso kumana ma muso ye exemple caman d'a ma muso ka kuma dɔnn'a la ja muso kɛra a ma sababu ɲuman ye jɛɲɔgɔn ɲuman muso kɛra a ma hɛrɛ badigɛ ye n'o tɛ denni tun bɛna sa filankafoya de kan muso ye fura d'a ma o kɔfɛ kalo min dar'o kan a seginna ka na a ko muso ma a ka sage-femme ma a ko diɲɛ fɛn fɛn bɛ n bolo n y'a bɛɛ fili ɲaman na n ye moribaara haramu bi a ko sage-femme ma k'i ka kuma donna n nin na a donna n dusukun na
aki ko ngan jigida ala kan men jigida ala kan be tugi ko sababu la e ala be baraka do sababu la sa ala bo gla ni jigi ke ala yi imaki flanka foye imi kan ni man ya ciye ni flanka foya baraw ye wallahi Allah subhanahu wa ta'ala be baraki bodaki abe bodaki fen chamana Musa subhanahu wa ta'ala yarakote alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun akunu momi dali ala kelena ima son ka flanka fuya barake ima son ki yera tonyo ni mushriku yae nono de mae sabate ni basigi ni kanda ni hakli sigi ale ala badima sa muso anga bo morisola ale ala badima abadima atande do hakli sigi ala tay basigi ala tay de ala tay nafolo ala tay je fenfe be dugukolo ka ala tande do dhul quwwatil matin ni sana nyabadima ale fo ako kay fembe haramu muso fura kile wera sebe kadama islami muso yani kalo bisadeni la jora Allahu akbar atakbir Allahu akbar ala yekelenye ya ala mawera tesa anya bagate achie bagate aglan bagate sa fo ala anga so ala ay fo mushriku ya baula abi femi no fe ala ba dawma ala deni la jo kalumi daw ka deni tara ka eko ke ko deni la jolendo Allahu akbar deni ni nyaji bora abe kala barkada ako alam bi barkada emi yembo kafir ya dibila emi yembo flanka fo ya dibila nini muso sababu ye kana nola dombe kata islami muso fo deni jigin kuma nanase na tarani muso be baro akira sabu ya ale nana dine mine dine jaray ayi wasado alakola eni ala jon kanda kandara deni shibane kundo deni ngati nana wuli muso yi sashfa muso yi nana alhamdulillah ala ya nyuma jigi denge bele bele kuyaka kuma denge bele bele jema muso fana nyuma jigi na uta din ko ka je kana dabama ay de la je ako alhamdulillah alambi barkada emi ne bo kafir ya dibila kambo flanka fo ya dibila kambo morisola tara dibila kanyere e ala kanola no e tawhidi jelenye ne shike mori barala dende no fe ala maso mfaw yendem ala mbaw yendeme mbalmaw yendeme mori barala ako ala ne jena be ko kanyeshi ema enana dendi ma aka sa som jole ni de akuna ay demine ka de embrasser ka bijou ke dena ay nyejo aka sa fam nyela asoro kuye bashinu no boala ka finu doala jam sobe na sa muso anganye mabenye yerdi ay to anga ke tawhid mo ay anyere nini nya hani den so kap me kafala na ku sara bonena ni je fembe so ni ma ala so fuiti bolo akaka sashfama kumbi foki barkada emin kanga yele ni nga no sababu ye kakatra alama ako nyenden kalfa ila ako hani ne den diranchema ako ni ala shidima ikanga histoire fondenye ikaka fondenye kaka na flafa ala kaka nyina ma yakono fokata saka sama ayo foromi sai fami jati kara be ka yere demba bolo msonye kula commencer aka yelama abeka fa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu musofatwa kadento sage femme bolo
sage-femme min kɛra muso ka kanda sababu n'a ka nɔrɔ sababu ye a sɔrɔla ka bɔ k'a sɔrɔ fa bɛ kɛnɛma a ye den di fa ma a ko inna lillahi wa inna ilahi raji'un a k'anw bɛɛ ye ala ta ye an bɛɛ bɛ segin ala ma a k'i muso taara ala ka nɛɛma na wa e muso bɛ don alijanna kɔnɔ parce que ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ni maa min satɔ ko la ilaha illallah dakhala aljanna a m'a fɔ k'i bɛna don dɛ k'i donna ka ban nka sage-femme ko ale bɛ ala barika da muso in sara tawhidi kan allazina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun a kuma filɛ ala ka hinɛ na silamɛmuso tawhid ale de ye place ye silamɛya la fɛn fɔlɔ cidenw ma kulonkɛ kɛ fɛn min na kuranɛ ma kulonkɛ kɛ fɛn min na hadisa ma fɛn kulonkɛ kɛ fɛn min na ale de ye lancement ye cidenw yɛrɛ nana ni lancement min ye k'u seko k'a la fo ka taa s'u ka saya ma anw bɛ kulonkɛ la nin de la tawhid ale de ye sopasuma ye laseli ni laɲini ani kun min bɛ adamadenya la kun min bɛ cidenw ka cidenya la kun min bɛ adamaden yɛrɛ dakun na dɛ o de ye tawhid ye